ilmu nak seperti itu. Coba Pak, ada Bu di halaman berapa saya lupa lagi, di halaman berapa buku ini, seorang yang sering nawar pada pedagang-pedagang kecil itu akan tersendat rezekinya dalam konteks yang lain. Itu tong loba nawar kanu dagang bahatina saeutik entong. Ibu ya sabaraha kangkung 1000-an neng 2003 ah. Tetiasa neng da abdi teh ali teh ahon 2003 sok di nusanes ge 2003. Dor da eta Pak peragi nawar kangkung 3 beungkeut ranteng dia tah. Ya. Atuh da mah sabaraha atuh batina Bu atuh 2003 teh sabaraha batina. Sok coba ku bapak ku ibu pikirkeun. Ini tidak realistis. Begini aja, berapa ini kangkung? 1000-an. Tah bere 5000, canak 4 beungkeut. Enak seperti itu. Ya, tukang coet ditawar atuh. Budak nu dagang lagi di Padalarang, gara dagang coet Pak berat, lungsur. Sabaraha coet mang 15.000. Oh 10 cenah.